ina, wala. Hello, JR? Dinig, JR? Tang ina mo. Ay, JR, wala si JR. Hello, JR? Dinig, JR, boss. Dinig. Yung mic mo, nandun sa banyo, nakalimutan mo. Jen, lalim mo, Je. Hello. Okay na, Je. Wait lang ah. Wait lang. Kalman niyo muna. Pre, paano nga ako nung, ano mo, Paul? Hello, Paul. Wait lang, pre, nag-bag trap. Agoy! Agoy! Boss, Atrap ba tayo? Wala. Wala muna, boss, ka naman lang sa pula. Pa-drone ako nung JRR, pre ah. Ready, bossing, ready. Tara, go na, bante. Sa 30 side, pre. Iabante nyo, 30 side lang. 30 side lang, pre. Wait nyo ako, pre. Kalma muna. Ready lang. Ready. Kalma, may nasa likod po. Ready, tara ba tayo, boss? Pa-gen side, boss. Pa-gen side. Ito, bante. Push, gen side, pre. Gen side po, pa-gen side, pre. Pa-gen side, bossing. Pa-gen side, pre. Bilig sa bante. Push, pre. Push. Abante lang. Abante lang, boss. Abante nyo, boss. Abante nyo, gago. Abante nyo, pre. Dakot ko sa likod, oh. Agoy. Sige, Yurt. Palagan nyo. Okay, palag nyo. Gago, basta tayo, pre. Ginagawa nyo. tang ina, ang lag ko. Bista tayo. Tingin mo naman, Bill. Wait, base muna. Ready base. Para dyan, pagtating. Copy. Okay, base muna. Ready base, pre. Okay, ready base lang. Ready sa base, pre. Ready. Tara, worker, boss. Worker. Tara, Nexus tayo. Bilis, abante. Push yung Nexus. God, walatan nyo. Gusto natin nyo. Abante. Push, pre. Abante, bossing. Abante, pre. Maubos mga ata kayo, gago. Ipalag nyo, pre. Gago, gusto mga ata kayo. Ipalag nyo, pre. Palag nyo. Bus pa tayo? Bis kayo, gago. Ba't kanilisi eh? Putang ina mo, hawak ko yung tita nito. Base mo na, pre. Ayos mo ka muna. Ayos mo ka, pre. Base mo na. Ano ayusin yung gago? Kasi pa rin worker, Je. Ready. Ayos lang, pre. Ayos tara, mid tayo, guys. Mid. Ay, walang mid. O sige, dito na, pre. Lugar hydro. Ready, boss, ha. Ready, ito, harap natin, boss. Gen side, boss. Gen side. Bilis. Ready, 3, 2, 1. Tara, abante na, boss. Abante na, pre. Abante na. Push. Harap lang, bossing. Paubos ang nasa harap nyo. Pre. Paubos ang nasa harap. Gen side pa. Okay, palag, bossing. Palag pa, pre. Sa likod nyo pa, pre. Sa likod pa, boss. Sa likod pa, pre. Pre, sa likod nyo pa. F inside. Okay, push. F inside po. F inside, pare. Gi palag, bossing. Gago, bus pa to, pre. Gi palag nyo. Gi palag pa, pre. O, base na muna. Okay, base na muna. Ready base. Ready base, pare. Ready lang, ha. Okay, ready lang. Okay, parikas ako, pre. Ready. Kalma lang muna. Ready lang. Tara, worker tayo, guys. Worker. Kalma sa worker, ha. Ready, boss, ha. Ready. Tara, F inside, boss. F inside, bilis. Push pa F inside. Abante, harap lang, bossing. Okay, harap lang. Palag nyo lang, bossing. Palag nyo lang. Ready, boss, ha. Tara, balik sa likod. Balik sa likod muna, pre. Okay, balik sa likod. Okay, palag nyo, boss. Balik sa FN naman. Balik sa FN, pre. Okay, push pa F inside. Sige, meron, ha. Okay, palag nyo sa X, pre. Palag nyo sa X, bossing. Par. Okay, palag, bossing. Palag nyo. Gago. Go na. Push, pre. Okay, tapalan yung Nexus. Tapos sa Nexus, pre. Okay, tapalan yung Nexus, par. Okay, Nexus pa. Gago, palag nyo. Boss. Palag nyo. Okay, palag pa, bossing. Palag pa. Okay, palag pa, boss. Hawak ko pa gitna, oh. Okay, palag pa. Gago, Joms. Say to Joms. Putangin na mo. Okay. Base muna. Ready base, ha. Ready base muna. Bilis, base muna.
Copy. Okay, base mo na. Ready base. Saan na ba syntax? Okay, ready lang, bossing. Ready. Tara, taxi, boss. Taxi, tara, pati agent. Ito, wargads, pre, wargads. Kaya harap nyo. Galing toll gate, Galing toll gate, palag nyo, bossing. Palag nyo, harap, toll gate side, pre, toll gate side. Palag, bossing, palag nyo. Palag, hablog ko, pre, oh. Harap lang, boss, oh. Toll gate side, pre. Palag, bossing. Meron pa, likod nyo pa. Galing crash, pre. Palag, boss, palag. O, balik sa taxi lahat, pre. Bilis, balik pala sa taxi. Taxi. Bilis, ready. Rampa mix test lang. Tara, go na pati age, pre. Okay, pati age side, pre. Pati age. Bilis, go na. Bilis, go na. Ito, pre, lower MP. Tara, lower MP. Lower MP, bot spot, pre, bot spot. Okay, push po, bot spot. Okay, push. Abante, push. Wala na, dito na to. Abante lang, pre. Harap lang mo. Tog. Harap lang muna, pre. Harap lang muna, pre. Harap lang muna. Sige, palag nyo, bossing. Sige, palag nyo, pre. Sige, palag, boss. Palag nyo. Bisaya. Putang ina ng mama mo, Koreano. Sige, base. Nagalit na. Dinatag sintas, hanggang na. Sige, base muna. Bilis, ready po. 30 Kill naman minutes. tayo. Happy. Sige, ready lang, boss. Ready, request lang muna, pre. Request, bilis, ready. Tara, lower hydro po. Huwag ako BA. Lower hydro. Dito lang sa harap natin, boss, oh. Sa harap lang natin, bossing, oh. Harap lang natin, boss, oh. Bilis po, harap lang natin, boss. Harap lang. Gago, compress ko na. Panginis ang PT. Palag nyo. Harap lang, bossing. May nasa likod pa. Di, palag. Gago, rumble to, pre. Kuha kayo ng press nyo, pre. Di, palag nyo, bossing. Palag nyo, pre. O, tanga na. Di, palag pa, boss. Di, palag pa, bossing. Palag pa. Kinaka no, Pier Bobo. Di, palag nyo, boss. Palag nyo. Gago, ito pa yung ko po. Di, palag nyo pa, boss. Palag nyo pa. Di, palag pa. O, bisaya. Gago, di umapatay. O, base muna. Ready, base. Okay, base lang muna. Ready sa base. Okay, ready. Rampa misnes lang, boss. Okay, ready, bossing. Ready lang. Okay, ready lang, bossing. Ready. Kalma. Ready lang. Klaseng. Kasi purbunok tayo, guys. Gago nangyari sa mga PT ko. Pinagagawa. Tang ina mo, walang Busy kayo, tara, side nga, pre. 5 was. Gago nang nangyari sa inyo. Kaya palag nyo. Harap lang, pre. Harap lang, bossing. Kaya harap. Sa harap nyo lang, pre. Balik kayo. Balik nga kayo, pre. Balik, ready. Rampa mix test lang. Bilis, ready lang. Pati GLA na DC. Tara, baba kayo, pre. Baba, bossing. Tara, pa gen side. Bilis, gana pa gen side. Gen side. Kaya push pa gen side, pre. Abante, push. Abante. Kaya abante lang. Diretso. Bot spot. Balik nga, pre. Balik nga, Laurenti. Balik kayo, pre. Tara, angat tayo. Bypass, pre. Angat pa bypass. Bypass, pre. Bypass. Kaya pasi, pre. Asan itong mga to? Mga tabak. Laurenti doon. Balik. Laurenti. Tara, abante nyo, pre. Kaya abante nyo, pre. Abante. Push. Ina nyo. Kaya abante, tara. Laurenti na, pre. Bilis. Tangina mo, baby pa ako. Kaya palag nyo. Balik. Bypass. Likod nyo, boss. Likod nyo. Gago na dyan ako dito, pre. Kaya palag nyo. Gulong, potang ina. Kaya palag nyo, pre. Balik, gago. Naglalag gago. Ang inang yan. Balik. Tayo, pre. Ang kulit kasi ni Shaw. Okay na. Kaya base mo na tayo, pre. Hindi maraming ano, pre. Gerald pala yun. Maraming na DDC. Nag-rebond ako, may nakalimutan akong bilhin. Kaya pare ka sa boss. Kaya muna, ready lang pare ka sa ready. Okay, mo nga na, pre. Okay na. Ready, pare ka sa parang pa image nga, pre. Hello? Parang po, hello? Hindi pa nakabalik yan. Gilang. Eto dyan. Tara, lower hydro, pre. Lower hydro. Tara, paano, pre? Lower MP. Kaya lower MP, abante niya pa lower MP, pre. Abante, Crashing pre, positive roadside, oh. Sige, abante, push, harap lang, pre. Gantiyan. Kaya harap lang, gantiyan, abante, push, Hawak ko na. na-report na, pre, na-report na, oh. Abante, pre, oh, abante na lang, oh. Galing botas Abante ha. na lang, boss, oh. Abante na lang kayo, boss, abante na lang kayo. Bilis, Paano ready pa kayo, butas, pre. ha? Tiyan, butas pa, bilis, Gago, butas na. wala. Gago na tapal ko, pre. Kaya palag nyo, gago, tapal pala, pre.
Kaya palag po, bossing, palag nyo, palag nyo. Ubus yan. Hindi, palag pa, pre. Ubus pa, pre, ubus pa. Kaya palag nyo. Palag pa, boss, palag pa. Palag pa, bossing, sige, palag pa. Dito lang sa mid, sa mid lang, ha. Sa mid lang, boss, ha. Balik kayo, ready. Ready, pare ka sa boss. Pare ka, tara, labas. Patig siya, pre, patig. Tara, patig, pre. Likod, tara, parang likod, down, napigilan, pre. Manili ko ng pen, ha? Kaya napigilan, bossing, napigilan. Kaya napigilan, pre. Harap lang, bossing. Harap lang, pre. Kaya harap lang, tara, push na. Push Road, makapal. na. Push na, pre. Abante na, bossing. Abante na po. Di ako patay dito, pre. Di, palag nyo, boss, kago. Di ako patay, pre. Okay, palag nyo pa, boss, ha. Di, palag, boss, palag pa. Gago, may porta. Ito, ano dito. Palag nyo. Di, palag. Wala portalan nila. Bis tayo. Tara, base muna. Base lang muna. Bilis, ready, base. Ang look. Okay, base lang, pre. Base lang muna. Okay lang yan, warm up naman to. Okay, ready lang, pre, kasi boss. Okay, ready lang muna. Rampa miss test lang. Ready, boss, ha? Okay, ready. Tara, taxi tayo, guys. Taxi. Tara, pati guys. Pati nandito klaseng, boss, ha? Ready, 3, 2, 1, tara, bante na po. Okay na nyo. Pre, tirahin nyo na sa harap, pre. Okay, bante. Push, pre. Push. Nasa baba, lawa. Lawa side, pre. Lawa side, bilis, lawa side, likod naman, pre, likod po, likod, pre, likod pa, boss, gago, ubus pa sa inyo, pre, palag nyo, pre, kaya nakapalag po, boss, ha, hindi nakapalag pa, TH to, no, yung 30, no, bilis tayo, Ikaw, kaya base na muna, ready base, ha. Yeah, ready base, boss. Ready base. Base lang muna. Bilis, ready ngayon. Yeah, ready lang, boss. Ready lang. Yeah, ready. Rampa, miss test lang. Bilis, ready. Tara, taxi. Ping. Ready, boss, ha? Ready. Tara, grass tayo. Huwag kayo, pre. Grass kayo. Ready. 3, 2, 1, tara. Abante nga pa, Nexus, pre. Abante sa Nexus, pre. Ako sa loob, ha? Kaya abante, boss. Abante. Push, abante lang. Kaya abante lang, bossing. Abante, boss. Hindi palag nyo, boss. Palag nyo. Bago palag nyo. Paubos ako, pre. Tara, balik kayo. Meron pa ba? Hanggang, sagad nyo, pre. Sagad nyo, pre. Sagad nyo. Likod pa. Gago, likod, pre. Likod, bossing. Likod, bossing. Likod, pre. Likod, boss. Likod, gago, gusto, pre. Ikot ulit. Ubus to. Palag nyo lang. Kaya palag lang, bossing. Obis tayo. Adi siya. Kaya base tayo. Dami na nagigil. Ang ina mo, Ajay Bulaga. Kaya base tayo. Bilis muna, guys. Pag-usurap ng laban, pre. Kaya base muna, guys. Bilis. Kaya ready. Rampa mix na lang. Bilis, ready po. Ready lang. Bilis, ready. Rampa mix test lang. Ready. Tara, taxi tayo, guys. Taxi po. Grass ang takbo. Grass, pre. Pagras. Pagras, tara, abante, push, harap lang, bossing, harap lang, abante, kilis tayo, pre, huwag yung pansinin, Tore, ha? Yeah, kilis tayo, pre, bossing. Yeah, kilis tayo, pre, wala na, pre, hawak ko na yung ano. Yeah, palag nyo, sa likod pa, ha? Yeah, sa likod pa, pre, palag nyo, bossing. Yeah, bilis, go na, push, pre, push. Abante lang, pre, gagawin na, nakadikdik dito, pre, o, tignan nyo, gago ba kayo? Yeah, palag nyo, bus pa to, pre. Yeah, palag nyo, bossing, putang, ano mo. Yeah, busin mo, pre. Sige, pre, ubusin mo, gago. Ubusin mo, gipalag lang, tatapalan ko, pre. Gipalag lang, bossing. Di pa ako nadidibi, boss. Gipalag lang, taplo ko pa ulit, pre, Jones, ha? Gipalag ko din sa ako. Gipalag pa, bossing. Palag pa. Gipalag nyo, boss, ha? Palag pa. O, bis tayo. Bilis tayo, boss. Base muna, ready base, ha? Bilis, ready base. Ina-unlog ko, ninenerf yung... Okay, base lang muna, guys. Base lang muna. Okay, base lang muna. Ready, boss, ha? Okay, base lang muna. Okay, base lang muna. Bilis, ready, pre, kasi obos, bilis, pre, taxi, tara, pati age na. Bilis, go na, push, tore tayo, pre. Bilis, umante, boss, umante lang, boss, umante lang, tore. Palag nyo. Tawag mo, pag ina mo, pumatay ka na. O, base tayo.
Sige, base na, base na, base na. Siya, mga 1-0. Sige, base muna, base muna, base muna, base muna. Sige, base lang ha. Flashing pa Base na muna, base na muna. Copy, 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 copy. Bilis, ready, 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 ready. Ready, ready, ready. Bilis, sabi lang pre, bilis. Ready, ready. Tara, taxi tayo. Taxi, taxi, taxi. Abante, abante, kras, abante, kras, service, abante lang, push, push, pre, harap lang, bilis, abante. Abante nyo, harap lang, bossing, harap lang, okay, abante, push, push, diretso lang, rekta lang, okay, rekta lang, abante lang. Yaw, bala sa likod, nahawat ko lang. Nahawat ko, pre. Ibalag nyo, balag nyo. Okay, palag nyo, isang yung. Pati ng extra. Okay, palag nyo. Okay, palag pa, bis tayo. Talaga fine. Okay, base muna, bilis lang muna. Okay, ready base po, bilis, ready base muna. Copy. Okay, base lang muna guys, base lang muna. Copy. Ready, boss, ready lang. Tara, worker tayo guys, worker guys, worker. Ito tara, ultimates muna pre, sa harap nyo lang muna boss ha. Harap lang muna, kills muna tayo, bilis, abante, push, harap lang, ito si Melo. Okay, palag nyo, bossing, palag nyo. Palag, bossing, okay, patingan side. Likod nyo boss ha, likod nyo ha. Okay, palag nyo, tara, patihan na, guna, patihan pre, patihan na, bilis, abante, push, ito dyan, ano pre, abante, push. Di mo lang damage dito par, abante na, reso lang epes ha, tara, abante pati age, bilis, abante pre, bilis, abante na, likod na, okay, balik, taxi na, bilis, abante, ba't may dalag dito? Kaya palag nyo, gago dyan ako pre, gago na 1 hit yun, palag nyo, pasok boss, bawa lang kayo pre, sa loob oh. Di palag bossing, palag nyo, di palag pa pre. Di palag pa, wasiwas ha. Discarte killer ha, meron pa. Di palag nyo, boss. Palag pa boss ha, palag pa, gago to, hawak ko pa pre. Hawak ko pa bossing. Palag nyo, bossing. Palag nyo pa, Rico, di palag nyo, bis time. Okay, base muna. Base muna, ready base pre. Okay, base lang muna, ready base, rampa miss test lang, bilis ready lang. Ready, kalma lang muna, ready lang boss. Ready lang, ready. Tara worker guys. Worker, bilis, worker guys. Pa-FN boss, pa-FN, bilis. Lag. Okay, abante, push pa dyan side pre. Okay, push, positive dito ha. Okay, abante, bossing, abante, positive pre, abante, push, abante lang. Okay, abante lang, kunin nyo lahat pre, kaliwat kanan, center pre. Slide nga muna pre, slide nga muna, slide muna. O, tapos sa Nexus naman pre, tapos sa Nexus pre, okay, palag nyo, gago. Hawak ko Palag nyo, gago pre. Hawak ko pre, palag nyo, gago na dakot. Palag nyo pre, palag nyo pa. Okay, palag nyo pa par, gago, muspada na siya pre. Okay, palag nyo par, Di, palag pa pre, palag pa. Tangina, di nasigaw yung gunner ko pre, nangyari dito. Service. Palagtok. Okay, base muna, ready base pre. Ready, parang sa ubos. Ready. Parang sa ubos ha. Okay, ready lang. Okay, ready, rampa miss chest lang pre, bilis ready po. Boy na lahat, ready boss ha. Tara, C4 bundok tayo guys, C4 bundok, bilis, C4 bundok. C4 mo, tara, bante agad boss. Kaya bante agad pre, kalatan nyo to ha, kalatan nyo boss ha. Kaya kalatan nyo, sundan nyo yung ano pre. Kaya palag nyo boss, palag nyo. Palag, nagkawatak-watak, dito lang pre, dito lang tayo boss. Ingras lang, C6 lang pre, C6 lang. Di, ready lang boss, ready likod yun. Likod. Naunahan pa yun. Copy. Kaya palag nyo boss, palag nyo. Palag pa boss, palag nyo. Di, palag pa bossing, palag pa pre, palag pa. Kaya palag pa par, palag pa. Di, palag pa boss ha. Di, palag pa bossing, palag pa pre, palag pa. Kaya palag bossing. Kaya palag pa, base na. Kaya base na. Kaya base na muna, ready base pre. Kaya ready base na muna. Kaya base na muna pre, base na muna. Okay, base. Tara, C4 bundok pre, Tara, C4 bundok. Pasok kayo pre, ha? Ready, 3, kontra pa C6 pre. C6 agad, bilis, C5 pre, C5 agad pre, bilis, C5 na pre, kristal tayo, bilis, C5. Kaya palag nyo sa C5 pre, gago, ang dami oh. Kaya palag pa bossing, palag pa, watakan nyo pre. Kaya palag pa, likod naman bossing.
Likod naman, pre. Likod naman. Gi, palag nyo. Mabito tayo, pre. Gi, palag na lang, ha. Palag pag agubos mata, pre. Gi, palag nyo. Gi, palag nyo. O, bis tayo. Bata ka pa sa... Gi, base muna, Gar. Base muna tayo. Base lang muna. Bilis, ready, base. Kayo, hazard. Ano, no? Kayo, hazard. Dumating pa dun si Mo. Copy. Ready, boss. Ready. Tara, QC tayo. QC. Bilis mo na pa, QC. Bilis, go na pa QC tayo, boss. Yeah, pa QC, abante. Dito, pre, dito. Sa QC tayo, sa QC. Walang mag-6, pre. QC, bossing, QC. Abante. QC, pre. QC muna, pano. Bilis, push natin, pano, pre. Makinig. Abante, push. Push lang, pre. Bilis, sagad nyo muna sa bayan, pre. Sagad nyo pa sa bayan, pre. Sagad nyo balik tayo, pre, pa QC. Balik pa QC, bilis. Pasok si 6, pre. Pasok pa si 5, pre. Gaya, abante, push, malinis ako. Gaya, abante lang, pre. Tapal, di ba? Tapal, pare. Tapal mo, pre. Di tapal pa, pare. Tapal ka lang, palag nyo, kagubos pa, pre. O, tangin lang, palag nyo. Abus pa, pre. Abus pa. Di palag pa, bossing. Di palag pa, exit po. Di palag nyo. Di palag pa, boss. Palag pa, pre. Abis tayo. Ayun, pag-warm up may matanda. Abis tayo. Okay, base muna. Putang. Oh, base. Ready base, pre. Copy. Ready base na muna. Ready lang ako. Magulo kayong pre. Masarap nga ngayon. Ready lang, ha. Almahan nyo lang muna. Tara, C4 tayo, guys. C4. Bilis, C4. Ready. Ito, sa loob muna, pre. Palinis ako na, sa loob muna. Ito, likod nyo sa, pre? Saan to? Putang na ito. Tagaytay, pre. Tagaytay, bundok. Balik si Mo. Ang ina ng balan lahat. Ready, pero balik likod, pre. Balik likod, boss. Balik likod, pre. Mahawak ko, pre. Putang ina mo. Di palag nyo, boss. Palag nyo. Hawak ko, pre. Gago. Palag nyo. Palag, bossing. Palag sa Nexus. Gago, gusto, pre. Di palag nyo, boss. Ito, hawak ko pa, gago. Di palag nyo, boss. Gago. Pre, nakatayo na lahat sa akin. Di palag nyo, boss. Di, palag, bossing. Palag nyo pa. Di, palag nyo pa, pre. Di, palag nyo pa. Palag lang, base tayo. Bilis tayo, pre. Base muna tayo. Base muna, ready base, pre, ha. Ready base lang, bossing. Ready base lang. Ready. Wala mo portal muna, kalma lang, boss. Rikas, kalma lang, boss, ha. Kalma muna. Tara, QC tayo, guys. QC tayo. Bilis, QC tayo, mag-wave, pre. QC panok to, pre, ha. Bilis, abante muna, pre. Bilis, go na. Pa-QC, pre. Jump. Pa-QC po. Pa-QC tayo. O, ito, kunin nyo na to, pre. Kaya, abante, push. Harap lang. Di, abante. O, balik na konti. Ready lang, boss. Ready lang. Tara, C5 tayo. C5, pre. C5 bossing. C5 po. Tangina nyo. Crossover tayo. Kaya, abante, push. Harap lang, pre. Dito. Galing C4, ha. Kaya, abante lang pa dito, pre. Kaya, balag nyo. Push, balag nyo. Ito pa, galing C4 muna. Yung galing C4 muna, pre. Yung galing C4 muna. Di, yung galing C4 muna, pre. Yung galing C4 lang muna. Kaya, palag nyo. Kaya, palag nyo, bossing. Palag nyo pa, bossing. Palag nyo pa. Okay, palag lang, boss. Palag pa, ubus para sa inyo, pre. Obis tayo. Yeah, base muna tayo. Ready base, ha. Ready base muna. Tara, ready base lang. Yeah, base lang muna. Ready lang, bossing. Kalmahan nyo lang putoton nyo. Pre. Base lang muna. Ready, boss, ha. Ready lang. Yeah, ready lang, boss. Ready lang. Copy. Yeah, ready, bossing. Ready. Tara, C4. Padiwan tayo, boss. C4 padiwan. Bilis. C4 padiwan muna, pre. Bilis, abante, push. Tirahin nyo na sa harap, pre. Bilis, abante, push. Abante lang. Gago. Bilis, tara, tore tayo. Tore. Bilis, tore, pre. Tore. Ready ba sa? Tara, Galing G1, ha, G1. Tara, tore tayo. Tore, gago, tore tayo. Bakit nag-equal? Palag nyo. Di, palag nyo, pre. Di, palag pa, bossing. Palag nyo. 3M, 3.8, 3.5, walang nagtotore, ha. Abot tayo. Tutore. Okay, base tayo. Ready base, pre. Bilis, ready base, pre. Ready, pre. Tara, si Perbundok. Pre, bilis, G1 tayo, pre. Chris tayo, bilis, Chris tayo, G1, drabante na push.
Push Ito na, hawak ko na natin. Oh, takay na nyo. Diamante, boss. Sige, wala nakakuha. Sige, tira sa tore, pre. Banda ba? Banda ba? Okay, banda nyo. Palag nyo. Kills tayo, pre. Kills tayo, boss. Kills tayo. Tara, pakiusi kayo, pre. Pakiusi, boss. G1 pa. Tara, pa G1. Likod pa. Palag nyo. Gago. Ako na wala pa nexus pre. Palag nyo. Hatak ko po. Puko ng ina mo. Sige, palag pa, boss. Palag pa. Sige, palag nyo pa, boss. Palag nyo pa. Base tayo. Ready base, pre. Tara, base tayo, pre. Base na muna, pre. Ready sa base, pre. Happy, boss. Ready, pare ka sa abort. Ready. Rampa, miss test lang. Bilis, ready lang. Ready, bossing. Ready lang. Okay, ready lang po, ready. Tara, si Perbundok. Tagay tayo muna lahat. Tagay tayo. Bilis, pre. Tagay tayo, pre. Tagay tayo muna. Bilis, ready, boss, ha. Tagay tayo muna. Tara, balik tayo. Speed limit. Pa G1. Bilis, abante, push. Pa G1 side. Okay, push, abante. Pasok lahat, pre. Paulang ako ng harap, pre. Bilis, abante, push, abante. Okay, abante lang. Bilis, abante lang, pre. Abante lang, bossing. Sino mga to? Okay, palag nyo. Tara, pakiusi, pre. Pakiusi na, bilis. Muna, pakiusi, pre. Pakiusi, bilis, abante, pakiusi. QC, ready, boss, ha. QC lang muna, bilis, ready, bossing. Ready. Take nyo nga to, sa glit, pre. Ready, tas portal mid tayo. Tara, portal mid tayo, pre. Portal mid nga. Tara, portal mid tayo, pre. Portal mid, bilis, ready, boss, ha. Ready, tara, pa dyan side, pre. Bilis, pa dyan side, pre. Dyan side, bilis, go na. Bante, push positive. FN side po. Nakakaport 30. Tara, balik kayo. Ready. Tara, dikit, par. Gago, dikit, pre. Dikit, abante na, push. Harap lang. Tara, FN tayo, isaw. FN tayo. Gago, FN, pre. Abo ko, FN, pre. Please, muna, push. FN, pre. Push pa, FN. Walang damage, yun. Palag nyo, boss. Palag nyo, bossing. Gago, palag nyo pa. Iskilan nyo, pre. Gago, di natin na to school. Uy, yun, zero. Ayun, Palag nyo. Base on Sera. Kaparty namin yan. Base na. Base na muna, bilis. Ready base. Ready base, bossing. Ready base. Yeah, ready base po. Ready base muna. Yeah, ready. Rampa yung miss lang. Bilis. Ready. Boy na lahat. Ready, boss, ha. Ready. Tara, pasikulungan tayo. Tara, pasikulungan, pre. Pabato, boss. Pabato, pre. Bato po. Bato. Tara, ikot. Ba 30 side. Pasabungan, pre. Pasabungan. Bas po. Gago, bas, pre. Bas po. Ginangina mo. Bas, pre. Mahawak ko, gina, pre. Bata, tubo. Palag nyo lang. Palag nyo sa X. Copy. Palag pa, boss. Palag pa, pre. Palag pa, bossing. Palag pa, pre. Palag pa. Bis tayo. Base na. Yeah, base na, boss. Gago, palag pa yun. Grabe naman pala. Uy, base na. Hindi. Base na, boss. Base muna. Bilis, base muna. Ready base. Yeah, ready base, bossing. Ready base. Yeah, base lang. Putang ina mo talaga. Base lang muna. Ready lang sa base, boss. Kalmahan nyo muna. Ready. Tara, worker tayo, guys. Worker po. Angat bypass, guys. Angat pa bypass. Pasabungan to, guys, ha. Kunin nyo lahat to, pre. Abante, push. Galingan nyo, pre. Abante. Abante pa G1 side. Patay mo to, biyan. Abante pa G1 side, pre. Bilis, abante, push. Sasalubong lang, pre. Sasalubong lang kayo, boss, oh. Abante. G1 side. Nagubusin nyo lang. Abante nyo lang. Tapos na kinahanap nyo yung spring. Abante nyo. Agikulong, palag nyo. Tara, bas. Bas, pre. Putang na 30 pa. Palag nyo pa 30 side. 30 side yun dito. Gago. Ipalag nyo, gago. Gusto, pre. Mga tango. Inaw, gago. Gusto to, pre. Kakaport lang galing G1 na. Yeah, bas, palag nyo. Palag nyo, gago. Ginahanap nyo yung gago. Walang damage yung ibang guild tayo, pre. Base na. Base muna. Yeah, base lang muna po. Base muna tayo. Yeah, base lang muna. Ready base, guys. Yeah, ready lang. Rampa miss test lang po. Bilis, ready lang, bossing. Tang na, last 9 na pala.
Ready lang, ready. Ina mo, boss. Ready lang pa rin sa kulungan. No? Pare kasi, tara, pasikulungan. Pasikulungan. O, tara, abante tayo. Harap lang. Bato muna dito. Frying pan muna, pre. Frying pan, tara. 3, 2, 1, tara. Go na. Bago, Gino na. Gino na. Tugi, abante. Tara, pasi, pre. Pasi, boss. Pasi, abante pa, pasi. Ito, mayroon pa, pre, oh. Papasi. Likod niya, mas, pre. Likod, gago. Acid din ah. Natak ko lahat, pre. Di palag niyo, bossing. Palag niyo. Di palag niyo, pre. Palag niyo, bossing. Palag niyo. Pukay na ina mo. Di palag niyo, bossing. Palag niyo, pre. Palag niyo. Di palag niyo, boss. Palag niyo pa, pre. Palag niyo pa. Gi, palag, boss. Gi, palag pa, boss. Palag pa. Ready, boss. Ako, bisahan. Gi, base lang muna. Kaya mo yan, boss. Gi, base lang muna. Ready, boss, ha. Tara, pasikulungan, pre. Bilis, pasikulungan. Tara, wave tayo, pre. Papasi. Putang. Papasi, bilis, abante, push, abante, bilis, abante lang. Likod mo, sige lang, harap muna, boss. Harap muna, bossing. Harap muna, gi, palag niyo lang, boss. Utang ina, isang pitit pa, patay sa akin, ano, gi, palag niyo, boss, palag niyo. Palag pa, gago, palag pa, pre, maraming pa-print niyo, ha. Palag pa, bossing. Yun, naka-print pa siya na to. Gi, palag pa, boss, palag pa. O, bis tayo. Base muna. Base pa, pre, oh. Bilis, base muna tayo. Bilis, ready base. Napamig choice lang. Bilis, ready. Ready po, ready. Bilis, ready lang, boss. Yeah, ready bossing, ready lang, bossing, ready. Bilis, ready. Tara, worker tayo, guys. Worker po, angat po, bossing. Angat po, bilis, angat, sabungan. Ito, wave touch, pasabungan, pre. Abante, push ito muna, pre. Ito muna. Give, palag nyo, bossing. Palag nyo muna, pre. Gago na, pingilan kayo. Give, palag nyo. Palag nyo. Konti lang to, mga lumubog sa inyo to, pre, oh. Give, palag nyo, bossing. Palag nyo, par. Paubos ako, pre. Give, paubos, par. Paubos. Tignan nyo, pre, kasi lumulubog sa inyo. Kitang-kita nyo naman, eh. Give, palag nyo, bossing. Palag nyo. Si DCC, tinitira ako. Walang damage, oh. Give, palag nyo. Give, palag nyo, bossing. Palag nyo, pre. Palag pa, bossing. Palag pa. Give, palag. Oh, base tayo. Base muna, boss, ha. Ang ilinubos ni pre, oh. Sige, walang damage yan, pre. Sige, palag nyo. Oh, base muna, guys. Bilis, ready base, pre. Sige, ready base lang muna. Ready. Tara, worker, guys. Worker, pre. Worker. Angat, taas, pre. Angat sa taas, pre. Angat po sa taas. Angat, bossing. Angat. Pasabungan. Kaya, abante lang. Tirahin lahat, pre. Abante, push. Abante lang, bossing. Hanggang basi, pre. Kaya, abante, boss. Abante pa, pre. Abante, lang. Abante lang, bossing. Abante, pre. G1 side. Dito nga naman, 30 side. Palag nyo lang, bossing. Palag nyo lang, pre. Palag nyo lang. Ay, nang lag Palag, boss. Palag pa, bossing. Palag pa, bossing. Kahit lag ako. Palag nyo pa. Gago, crash ka, pre. Crash. Sige nga sa crash, pre. Palag nyo lang, boss. Palag lang, bossing. Palag lang, pre. Palag lang, pre. Palag pa, pre, oh. Palag lang, pre. Gago. Diyan ako ba dito? Putang ina mo. O, ready, boss. Base tayo. Tara, base tayo. Bilis, base na muna. Ready base, ha. Ready base lang. Bilis, ready. Tara, worker, guys. Worker, angat, pre. Angat, pasabungan. Sabungan, papasi. Bilis. Go na. Angat, sabungan, pre. Bilis. Go na. Push, pre. Bilis, push. Abante lang, pre. Abante. Kunin nyo lahat, pre. Abante. Push, pre. Abante lang, bossing. Abante lang, pre. Abante lang, push. Abante lang, pre. Ginawat kayo si Liam Payne. Palag nyo, pre. Palag nyo lang, par. Palag pa, gago. Palag pa, harap nyo lang, pre. Yung sarap nyo lang, boss. Sa roadside, pre. Sa roadside. Okay, palag. Oh, base tayo. Sira mic ko. Base muna. Bilis, base lang muna. Ready base, pre. Ready base. Ready. Tara, pasikulungan, pre. Bilis, abante, push.
Push, di na ako namatay. Tukin ang ina nyo. Sige, palag nyo. Bilis, go na, kill. Sige, tignan nyo nga ilang percent, pre. Sige, palag nyo, bossing. Sige, palag nyo. Bigyan nyo sa Nexus. Sige, palag, bossing. Sige, palag, gago. Kills tayo, pre. Ready. Tara, ready. 3, 2, 1. Tara, palag dito, pre. Palag pa, pre. Gago. Sige, kahit saan, pre. Kahit saan, bossing. Palag nyo lang. Bossing, nag-equal gago. Ako kurot, puking Sige, palag nyo, bossing. Nawat kayo sinis, nawat kayo. Hindi, palag nyo pa, pre. Pumakap. Palag, boss. Oh, base tayo. Oh, tangin na lang. Kailangan ko i-equal, boss, eh. Oh, base muna tayo. Ready, base, pre. Base lang muna. Dito kami ni boss, Dio. Okay, tangin mo, JR. Ayaw mamatay, boss, eh. Itong gagawin ko. Base tayo. Oh, matay na rin. Base muna. si Jones eh. Ready, base. Okay, base lang muna, pre. Ready, base po. Okay, ready lang sa base pa. Bilis, ready. Rampa mix test lang. Bilis, ready po. Rampa mix test lang. Ready po. Tara, passing gulungan, guys. Passing gulungan. Tara, abante pa ba to, pre? Abante, push ba to? Abante, push. Harap lang. Patrayan to side. Patrayan to side. Kaya walang bypass, pre. Abante, push. Harap lang, abante lang. Paikot. Hanggang papasi, pre. Hanggang papasi. Bilis, abante lang. Okay, abante lang, bossing. Abante. O, balik, likod. Balik sa likod. Nexus tayo, pre. Abante nyo, hawak-hawak namin, pre, oh. Okay, palag nyo, bossing. Gago, hawak-hawak namin, pre, oh. Okay, palag nyo, bossing. Palag nyo pa, pre. Okay, palag pa, bossing. Palag nyo, pre. Palag nyo. Okay, palag pa, boss. Gago, boss pa to, pre. Okay, palag nyo, boss. Okay, palag nyo, pre. Awaw. Sige, palag boss, pre. Sige, palag pa, pre. Sige, palag pa. O, base tayo. Ina, ang pangit ng badge nyo. O, base tayo. Medyo nito eh. Si Mafi, no? Base muna. Bilis na muna. Ready base, pre. Palag pa. Sige, base na muna. Ready. Okay, ready, bossing. Ready. Tara, pasi gulungan na red. Pasi gulungan. Tara, abante pa pasi, pre. Abante pa pasi, bilis, abante lang. Okay, tulak. 30 side. Okay, abante, push. Abante lang, gago na, pre. Okay, abante, push. Babagad, pre. Babagad, baba kayo. Baba, bossing, Sige, baba, pre. Sa baba, boss. Sa baba, bilis, go na, push, balik, ready, angat tayo ulit, angat ulit, pre, angat, pinanggalingan, bilis, angat, pre, papasi tayo, pasi naman, bilis, abante, push, papasi, bilis, papasi nga, pre, bilis, compress tayo, bilis, pa-portal ako, bilis, ready, tara, portal tayo, portal pa generator, pre, ready po sa, tara, pa-end inside, pre, pa-end inside po, bilis, wala, angat ko, angat, uy, wala rin dito. Tara, pasi-6, pre. Bilis, abante. Pasi-6, pre. JR, mid-glass tower. Copy. Para ka sa ubos. Tara, pamid. Mid-glass tower ah. Copy. O, ready, yan tayo. Tara, pasok mid, pre. Tara, pasok mid. Ay, pobre, tangina mo. Likod. Wala, hawak na lahat. Tangina mo, likod. Wala to. Tara, pasok mid tayo, pre. Pasok mid naman, tara, pasok mid, pre. Pamid. Palag, bossing. Palag nyo. Palag, pre. DB side, dead man side. Hindi ka. Dead man side, pre. Gago, ubus pa, pre. Palag nyo. Pinalambap. Hindi palag nyo, gago. Wala talagang ano to damage. Hindi palag nyo, bossing. Hindi palag pa, pre. Hindi palag pa, gago. Ubus pa sa inyo, pre. Ubus pa. O, base tayo, guys. Base tayo. Base muna po, bilis. Base tayo. Ang log ko. May points pala sa Luisa. Base tayo. Sige, kalma muna. Ready lang. Sige, para ka sa boss. Ready ka. Ready. Rampay mag-test lang. Bilis, ready, bossing. Copy. Ready, bossing. Ready lang. Please, ready. Copy. Tara, hydro. Tara, puti. Tara, abante agad. Harap lang. Abante na po. Tangin na. Push, abante.
Okay, abante boss, abante lang. Okay, sagad nyo. Sige, nuclear side tayo, pre. Nuclear side. Okay, abante, push. Okay, abante ko likod. Abante lang. Okay, abante lang. Harap lang tayo. Harap lang lagi tayo, para harap lang tayo lagi. Harap lang lagi tayo. Sige, abante lang, boss. Abante lang, pre, abante lang, boss. Okay, abante lang, boss, abante lang. Kaya mo pumaling, pre? Kaya mo pumaling? Okay, palag nyo. Base tayo. Okay, base tayo, pre. Okay, base lang muna. Tara, base tayo. Ready base, ha? Ready base, boss. Ready. Kalma lang, bossing. Ready lang. Kalma, pre. Tara, Lower Hydro, boss. Tara, abante, Lower Hydro. Tara, pasok may dagad, pre. Bilis, inbul tayo. Abante. Diretso lang, boss, ha? Yeah, diretso. Abante, push, abante lang. Tawid agad. Huwag kayo magtore. Abante lang, pre. Bilis, push, pre. Pinagalingan, Palag nyo lang. Harap nyo lang, pre. Hindi, push, pre. Abante lang. Hindi, abante lang. Wargats mo tayo. Hindi, palag pa sa Wargats, pre. Palag pa sa Wargats, par. Bitaw nga tayo, pre. Bitaw. Basta tayo. Okay, base muna. Ang inatisi na naman ako. Okay, ready base, pre. Okay, base lang muna, par. Ready base. Okay, ready lang po. Bilis, ready lang. Okay, ready, rampa mid stance lang. Okay, ready. Tara, sipur bundok tayo, guys. Bilis, sipur bundok. Baba agad, pre. Pre. Baba. Paikot ang load natin, pre, ha? Pa dead band side, ha? Bilis, dead band side tayo. Pasok pa dead band side, bilis, abante, push pa dead band side, bilis, push tayo, pre. Pa dead band side muna, at ang pa-thermal, paikot lang tayo, boss, paikot pa lang, puta. May leg, abante, push, paikot lang, boss, bilis, paikot lang, huwag kasi kayo dado, pukin ang inat, abante, push. Abante lang, paikot lang, boss, kita nyo, abante lang, push, abante lang, harap lang, pare, kaya palag nyo, boss, kaya palag nyo, obis tayo, Copy, kita. Kaya base mo na, bilis mo na. Yun sa ringa. Piga, base mo na, bilis kayo, pre, base kayo. Bilis, base lang muna. Copy, base lang muna, ready base, pre. Ready lang sa base, par, ready lang sa base. Okay, ready lang, bossing, ready lang sa base, ha, ready lang, boss, ha. Ready, par. Ready, copy. Tara, worker tayo. Pasok pa Epen, pre. Pasok pa Epen, tara, pasok pa Epen. Pamid, panuclear side, pre. Panuclear side, bilis, abante, push. Panuclear side, bilis, panuclear side, pre. Panuclear side, abante, push. Okay, abante, pa dead band side. Okay, abante, pre, abante. Okay, ubus muna, pre. Ubus muna, okay, abante, pre. Ubus muna, pre. TV side, pabutas, ha? Abante lang, padibi side, bilis, push. Abante lang, boss, bilis, abante nyo. Di palag nyo, pre. Kills muna tayo. Reso, bilis. Abante lang. Harap lang, pre. Di, abante lang. Pre, pa-thermal side, pre. Thermal, wala magtutore. Di, abante nyo, pre. Abante, bis tayo. Wala nagtotore. Bis tayo. Okay, base muna, pre. Makukuha yan. Anong nagtutore, ha? Okay, base muna. Ready base, pre. Ready, pre. Okay, ready lang. Okay, palag nyo lang, pre. Nakuha na. Ready, boss, ha? Tara, worker. Tara, bilis dito, pre. Tara, abante nyo. Bilis tayo. Abante lang, pre. Nyo lahat to. Putang ina nyo. Abante, push. Abante. Okay, push. Abante lang. Gago, kilis tayo, pre, ha? Tingin, boy! Kilis tayo, boss. Abante, push. Kilis tayo lahat, pre. Bilis, abante na. Harap lang, bossing. Harap lang. Abante lang, pre. Harap lang, bossing. Palag nyo. Putang kinang yan, oh. Palag nyo, pre. Palag nyo. Bis tayo. Gina, palag pa yun, oh. Nagatore na mga gago. Oh, base. Ready base, pre. Ready base, bilisan lihan natin to. Ready, rampa mid test lang. Ready, boss. Tara, lower hydro, bilis. Lower hydro. Abante pa midagad, pre, bilis. Push, abante, pre, bilis. Abante, pre. Abante lang, pre. Bilis, abante lang, bossing. Abante lang, pre. Gaya pala, push. Abante lang, pre. Abante lang po. Inangina nyo. Abante lang. Kilis tayo, pre. Harap lang. Kilis tayo, pre. Gago. Kilis tayo. Gaya palag nyo, bossing. Gaya, copy. Gaya palag lang, pre. Palag lang, boss. Palag lang. Gago, bilis palag. 15 seconds.
Nice. Di, palag. Sabi mamaya. Palag nyo lang, boss. Palag nyo lang, pre. Palag nyo lang. Isang ina kawawa sa akin, oh. Palag nyo lang, boss. Palag nyo lang. Gago, ubus kayo, pre, ito. Sige, palag pa, boss. Palag pa, putang. Ay na, nice. Ay, nang laro to, 10 times na easy. Gago, ayos kayo ng mga ano, pre. Pre nyo mag-exit vlog. Wala, hindi nga ako nakapaglagay kaya nga ako nag-iisip. Hindi kaya na Gago! to. Tingin ko Nakuha ng all in yung kailangan look. ng Pre, hindi bayad. talaga nakuha yung look. Ate talaga yun. No? Hindi, wala talaga nakuha sa look. Meron. Hindi, Meron? All in ba? meron, oo. All Nakuha in na ba? nila, nakuha nila before. Ah! Parang mas maganda kunin kagad, JR. Kasi parang Depend. sobrang tigas din ng tao. Hindi, same lang. Malambot yung tower, pre. Kaya nga basagin ng 4 Pero seconds. yung gitna, 45 seconds. Scoring sa gitna. Yun ang dapat natin. Wala naman ata yung score yung ano, yung rankings ng guild. Wala. Ano lang. Tore tayo. Nice. Hindi na kailan ka, Joms? Ulul. 200 plus. Eh, yung ano natin,